Ceithir an Gaillimh. Bháile seachtú cóilta go chuid an éireachtais ag ócáid stocreachta na neagraíochta Gaeilge Átha Cliath tróna. Cé gur fáilte cura ag na heagraíochta ribh phlean fiche bliain an rialtais, tá imdí orthu faoi thionchar an bhuiséid ar a teanga. Tá scéal agáin ní ghala chuir. Ní ró leisceal ag pálaithirí na déile gan builhuiste ná bhí an le eolais agus stocreachta ar siúl díra trasna ó hálainn. Ané ní mhór bheithir agraíartaí Gaeilge faoi na ceirthe atá Malta ag an bord snip nua, faoi siú éigean na deirseal de the a bhail siú an tríocht phlean fiche bliain don Gaeilge. Bháling níos mó, níos mó eolais all fuhu, mar hampla údras na Gaeilge bheith cartha bun, cén impactí bheith aige sin, an bhfuilteach mar hampla agus cumála sin ar obair na eagraíochtaí Gaeilge sa phobal freisin, bháling lei sinna dhéimhnú. Seachtain ribh uaise tháinig agrais agus grúpi Gaeilge le chiile ó cheann ceanna tíre inniu le loirt le chiile agus le pálaithirí. Tá an imníorin go mbeidh gearradh siar le na mrátí agus céim na bhfolamarí Gaeilge ach go háirithe agus má tharlínte seo ba ar na cosaisí den chóirsa a chur suas agus ní bain na tuismitheoirí an na páistí cheolach ag an Gaeltacht gach saora. Tá gearradh siar le tarlú ach tásúla go mbeidh sé féráilte trasna an báir de lig agus go mbeidh gachtain ag fáil na gearradh siar céine agus nach mbeidh an Gaeilge agus muinse na Gaeltachta bíos leis níos mó ná aon drám eile. And so was it came kinal menu a vesa file don Gaeilge agus don Gaeltacht agus sin fire go mit Sean you home item you getting lower class na charty dela ve a lair an evening agus go an Gaeilge agus an Gaeltacht a dús by Jaco agus yet in the Kenya shop. Bé sé tomult eile sa le bhailte haid plán áficúil don Gaeilge ce ribh sin be ard na líní seo ar cheirthe ar a Gaeilge a muisead na seairtaí seo thugainn. Aine ní gallachar NuachtTG4 mBaile Cliath. Détí 8,000 post a chrothúsan ar nálach glas na blianta amach rún, gur ar tuarascála faoin eacnáimeach glas a cheola réaltas in jobh.